қатқан шақта қаман сабан той еленді. Әлік тә шылай, қадыр дә шылай болды. Шоңа бек көңіл ешедік. Сіз әтіңлейм, сіз өткен заманда сөйлемісіз аның құрында. Қалқыбызның өлемсіз сандуғашы. Қысқа ғына ғымыр ішінде Ханипа сізінің үрегін жаулы алған екен. Изгі күмілі кішедір ол. Йоратқан жыршыбыз Татарстанның қолық артисті Хания Фәрхи. Өзі бір бейрәмей бітін замира нәрсейінді. Әй, Йозмыш, Йозмыш. Йоңағасыр каналында қорағыз.